solidarité i umuḍin-agi. Nesɛa yiwen umuḍin si Larebɛa n At Yiraten, yesɛa 18 n sna di leɛmer-is, yesɛa une maladie rare, c'est une connaissance l'association-agi, nebɣa ad t-nɛiwen, ad nger tiɣri i yimdanen i izemren ad d-asen à la Maison de la Culture, Tzeqqa Lmulud At Mɛemmer, nesɛa un gala azekka ɣef 1, nesɛa iɣennayen ara d-iɣennin, nesɛa Waɛzib Muḥend Ameẓyan, nesɛa Muḥ Ubelɛid, Ali Ferḥati, nesɛa Ǧilali Ḥamama, nesɛa Ɛmiruc, nesɛa Ali Dayfari. Ad ɣennin di Tzeqqa Lmulud At Mɛemmer azekka ɣef 1, di la Maison de la Culture. Ad nger tiɣri akk i yimdanen i izemren ad d-ɛawnen amuḍin-agi, i wakken-nni ad t-nɛawen, i wakken ad yeffeɣ à l'étranger. C'est une maladie rare, ad t-nettɛawan s wannect-agi-nni, ad s-nxeddem des galas de solidarité ɣef wudem n Rebbi, i wakken ad t-nɛawen ad yeffeɣ à l'étranger, ncallah ad yeḥlu. Nnan-as c'est une puce ara s-plasin daxel.